I gamsung uva, i namsung uva, nupa hinkho phat louva mang a khangdong tampi video hung viral, lim phalou jat chom chom imu jing uvin, ahung viral jingin, hitia eihon hinkho nomtah iman jing lai uva, i hinkho hi ase ham apha ham jong hethei lou liu khop, apha lou ahi jong hena sasa a bol jong mi tampi akiumin, hinkho eima dei dan dan a iman jing lai uva, hiti tabang dinmun natoh kha ahivanga hiche thilpha ahipoi tia atahsa thenna hinkho ana mangdoh hiche nu hi kipapi aum lheh jingin, khangthah mi ijat ham khat pi in hiche chungchang hitabang langa boina nei hon adia hiche video hi ina ngai diu ahi. Nangin eihon tuni kho a hi video tampi jong pasal toh lumkhom, numei toh lumkhom, phalou chang nupa hinkho mangkhom a hung viral a, insung mite, akhosung, ahoubung sung, sumin semi tampi akiumin ahi. Hitia nupa kikah a thil kimang, hiche nupa kikah sex kimang ho hi eihon imacha in nungah khangdong kikah in unnecessary in igel uvin, aphalou changa nomsahna hinkho imang jiuvin. Ahinla, tuni kho a isei diu hi Ranjini Haridas kiti nu in atahsa hitabang dinmun a kona lhuthei ding dinmun a ana um laija, aman hinkho athenga ana mandoh hi kitilkhou aum lheh jingin ahi. Hiche nu hi television minthang tah Malayalam film industry lama jong minthang mama khat ahin, amin hi Ranjini Haridas akitin, aman Kerala ana sem laiya athilto phabep ana seiyin, ana seina chun amanu hi Malayalam a film ijat ham ana tho, chuteng tahle advertiser, ad show bol jong ana hin, chuni bana chu TV show interview a mi minthang khat ana hin ahi. Aman athilto ho, a Kerala asem sunga ana to ho, asuhmil theilou ho khat, a followers ho koma ana seiyin ahi. Hiche laiya a followers ho lungthim atongkha in, min akitahna amudoh in, mi tampi in jong ama kona kihilna aneijin, media in a viral lheh jingin ahi. Amanun aseina a chun, ka Kerala kasem laiya hin thil anom anom tahtah kato jong aumin, chule hahsa tahtah kato jong aume, ana tin ahi. Kei hi ka profession sem laiya chun country chom chom a, vetsahna in UK, Germany, France le Switzerland a kana che in, Dubai jenga jong program ho invite kana mu in kana che jingin ahi. Hiche lai kachena ho a chun experience hoi tahtah jong kamu in, anom in show bol a, kiham bol a, genthei hahsat akito vanga chun ichena jousea welcome ahoi in anop mama jingin ana tin ahi. Hiche ka journey a hahsa khat chu Indian sunga Coonoor muna ad show a kachena a chun jan khat hi mi khat in luppi a sum pe ding tia eina kijolna chu hah kasa pen e tin aseiyin ahi. Program kichai a ka show bolna kahin dalhah gotna hotel room a hiche kachena, kagina dinga chu kache a, kakigon laitah in show kabolna sum le pai a mopo pa chun, nache got hitam, atin, ken jong henge, kakin akichai tai, kache ngai tai, katin ahi. Hiche pa chun, kilom lou hela, tujan um be kit in, sum ijat nadei ham, kapeh ding ahi, atin, kei jong hitabang kato khah lou jeh in, kalungthim akidang in, kanop louna jong kana seipeh in ahi. Ahin mi hetna kei chu prostituted akijoh dan ahi, eigel jong ana um tan ahi. Hiche pa chu akiphalam lheh jengin kalung ana val in, ama toh alamkai pau chu kakouvin, hou kiti chan kana housen ahi. Hinla, hiche luppi dia eijol pa chun eijol jol in kalungdamna din ngaidam jong athumin, kapot kah a, a in uva family jaona a chun an ne dingin jong eikou kit in, kada thei pon, akiphalam jeh in an kane in, asopi a family hon jong warm welcome ho eibol uvin, kei jong chu kalungthim anom deh pon, thil umdan ho vang chu asopi ho ima kahetsah poi atin ahi. Amanu aseibe na chun, hitia chun akin ho akichai a, thil um ho, program ho akichai a chun kahung kile in, kaumna room kajon in, hiche kaumna mun, hitabang ho, show kabolna ho, ahilouva le kathaman ho jong sum eipe tauvin kahung kile tan. Hichea chu kei chu kakum jong hi kum 24, 24 years ho bep hi kana hi nalai jin, numei melhoi, khangdong mel, melhoi tah. Hiche numei mel, khangdong mel a chu mi deilhen le attractive mel kaput thou dan ana hi in, katahsa jong hi ana fit in, chuteng tah ka fit jong ahoi in, ka ang ahi in, kasam ahi in, pasal lungthim chu kana lah tan lai tah vang chu ahi, tin asei in ahi. Ahin, ka career kasem jing lai ahi jeh in kei chu thil dang ima kagel pon, khalah ham, enjoy jat chom chom jong hi katha nom pon, ka career sem sunga hi hahsa kasah pen chu sum peh a pasal toh lup khom di chu hahsa kasah pen ahi in, hetkhah lou mi khat in lup ding ati jing chu hahsa bet jing ahi. Hiche kahinkhoa remark khat ahitan, ka career a kasuhmil theilou khat chu ahi, tin Ranjini Haridas in a followers ho koma jong chun, aman a career ana sem sunga thil ana toh ho lah a, a remark pen khat chu mipi dia tilkhounan ana mangin ahi. Hiche amanu hi, Ranjini hi, ama hi, ahinkho, a family background hi, ama hi Cochin, Kerala gamsunga hi 1982 a hi ana peng ahin, kum 40 chunglang vel mi chu ahi thou tan. Apa hi Haridas ahin, apa hi Air Force officer retirement khat jong ana hi in, ahinlah amanu kum 7 ana hi a chu apa jong hi ana thi ahi. Anu hi Sujatha Haridas ahin, ama hi homemaker maimai ahin, chuteng tah le hichun ama hi jinei nailou, chanei nailou jong ahin, nao pasal khat vang anei in, anaopa min chu Sri Prijan Haridas tin jong akihe in, chuteng tah anaopa hin ji jong anei in, ajinu min chu Brice George akiti in, cha pasal khat anei akiti in, hiche hi acha pasal anei hun hi May 2021 hiche a hi cha jong anei hun dan in akisei in ahi. Ahile hiche Ranjini Haridas thusim a kona ama hiche athusei doh le ahinkho thusim a kona imudoh thei u chu, thil nom tampi tah jong ato, thil hahsa tampi tah ato ahi. Hiche laitah a pasal khat melhet lou khat in luppi ding sum adei jat jat, mi hausa tah khat in kapeh ding ahi tia luppi dinga atep ma, ama ana da hi, eiho context le eiho dinmun toh ivet na le hin akikhel lheh jeng in ahi. Tulai in eiho mi tampi in sum le pai 1000 lona dinga itahsa manlu tah chu iphal doh jeng u chu. Hitobang hi ibol tauvin, amanu hin a crore a sum amuna ding ho chu ana dalha in, kamel het khah lou, kaji jong hilou, katahsa thengsel koima pe pong kate, tin ama Hindu background ahi vangin athil chondan hi Christian te a ding kitilkhou aum lheh jeng in ahi. Ajeh chu ama in leiset nopsahna thupi ana geldoh peh hi di dan ahi. Amanu in mi minthang khat ahina hi, hitobang jat chom chom ana man a le aminset ding akhen in, mi in atahsan ma um ding, a insung miten tahsan ma um ding, athepna achihna hi kiletsah pi lou ding, aphalama man ding, aphalama mi tilkhouna aman ding, aphalama sum hol ding, ama hin ana chepi ahi. Advertise show, film jat chom chom bol kiti ho hi tulai a mi tampi hi manduh manda um behseh lou chu. Aminthangna itam khat a ahin kiletsah pi ding a le man thei hi ji talou. Amanu hi lhepna tampi lah a kona ahung sohcha thei ti hi aman sei hih jongle adinmun le a service ho a kona khedoh thei chu. Ajeh chu advertise them them, film tho jat chom chom ho hi tulai mi phathei behseh talou ahi. Achom lam pema sei dinga. Ajeh chu mi khat chu ahung ki celebrity sah teng a le kihe jeng ahi. Hiche ho chu igamsung uva tuni kho a Filmfare, ahilou le lasa minthang jat chom chom ho ikijon mat uva, eiho ikikotna ahi tia ilah lou diu ahi. Alhangpi a mi jouse jong kati pon, alhangpi a mi umdan ahi gam tai ti pa chu iseidoh nom ahi jon ahi. Tulai hin numei tampi, pasal tampi hin adongma toh phahlou changa sexual manga, jat chom nomsa tah hinkho manga, gamdang, ahilou le kho le veng, anu le pa mulou, jan thim jan noiya hitia kikoi lele a, hitia hi hinkho nomtah manga hung viral ngam kit nalai mi tampi um hi, igamsunga pohnat umtah chu. Isum muna diu jong hilou. Na. Ahile mi kon khat chu iti kit tam tia le hin, ipi ham, sum muna ding iphur atahsa hitia chu joh ngap cha jeng. Asum jong chu a crore a sim hi beh le pha ahi. Kijoh chu apha e ti nau ahipon. Hiche 1000 ham 2000 ham gahmuna maimai atahsa joh a phaldoh jenga, hitia hinkho nomtah mang jong aum in ahi. Hiche ho jong chu ahi kit talou jongle, hitia pasal hol thu thu jing, lupkhompi ding, isei le melse ahin, amelse tia iphun kit uva le chun, eiho gamsung hi hitobang te hikit uvin. Thilpha hi kisei tenga mi iphun ding atam jiuvin. Ahijongle igamsunga iboinau chu hiche ahi. Pasal kon khat in jong mi holtho jing hitobang hi akium tan ahi. Kei jong, nang jong, ibonchauva feeling inei soh kei u ahin, numei ngaichatna, pasal ngaichatna mi jousen anei ahi, anei theilou kiti chu doctor la akivetsah angai ahi. Inei thei u Pathen in eipeh u ahin, mi jousen kinei thei soh kei, hiche pa chu aphalama mang u hite iti joh u ahi. Pumbol pou te iti u ahipon, Pakai Jesu ahilou Pathen thutheng Bible in jong, nabol lou ding tin eijahda pouve, bol uvin, amavang nupa kikah bou man dinga asei ahi. Hiche hetthem angai jin ahi. Numei tampi chapang chacha jong tulai a hiti ho hi viral, Western culture umdan ho kicopy a viral jong khohsa lou, jat chom chom a hitia hi sex iman nau atam lheh jeng tan ahi. Ahin tulai a Ranjini Haridas in akula mu ding sum, hitobang ho bola sum mu sanga chu bol da ding, sum jong kilah da ding ti chu ana dei lhen ahi. Amanu hi mi minthang celebrities thupi tah jong ahitan, ahinla mi melhoi jong ahina banin, amanu hi mi lungtheng ahin, hitobang ho hi thil dihlou aphalou ahi ti chu ana het mama a, ama hin ana nungsan ahi. Pasal toh hinkho mangkhom, numei toh hinkho mangkhom, atahsa johdoh hon, adeh a tuni kho hin hung kithah gel u hite. Na, tahsa hi hitobang ho ibol tenga le nom nante, hijongle a result ahoi poi. Hijongle inatohna mun, i service, idinmunna mun, idinmun khu ahoi poi ti jong hi itahlang nom ahi. Bible in, nachena lam lama Pakaiyin phongdoh in, chutile aman nalampi ho nahil ding ahi ti hi Thuchihbu bung 3 chang 6na kimu ahi. Ichena lam, ithilbol, ichonna, ithusei dan, hoilai mun hijongle, iumchan, ichon dan, inatoh, isum hol dan hihen, ilasah dan hihen, ithusei dan, ikivon dan, ipi jongle, Christian khat chu Pathen loupina ikiphondoh sah ngai. Thu nagasei a, hallelujah nagasatna, mi nagahil a, Pathen thu nahil seh seh ahipon, hil hih inlang, hijongle chun na character, nachon dan a kona, nasei dan a kona Pathen Lhagao Theng mi nahina chu kiphongdoh thei in, hiche hi itup jing diu ahi, ti hi iseidoh nom in ahi. Jacob bung 1 chang 12 in ipi asei em? Lhepna thoh hamham a chu anunnom ahi, ati chu na. Ajeh chu lhep patepna chu ajo a, them achan joule Pakaiyin ama ngailu ho peh dinga athutepsa hinna lallukhuh apeh ding ahi, ati chu. Lhepna kiti hi ihinkho uva um soh kei ahi. Hiche lhepna hi jou uvin. Hiche lhepna jou ho chu Pathen in amaho dinga gotsa hinna lallukhuh akoi ahi. Hiche chu ichan diu ahi. Hiche bidoi hi idal ngai u ahi kasopite ho. Leiset chunga hi lhepna umpoi iti lou diu ahi. Dimset ahi. Amavang hiche lhepna ho thoh, hiche lhepna ho chu thoh jong thoh hahsa ding, jo jong jo hahsa ding ahi. Amavang hin jou hamham ho chu Pathen lunglhaina ahi ti hi iseidoh nom in ahi. Hiche jeh a hin itahsa ho dongma cha kikah a jong ikingai lai le, ahithei channa a thina hinkho iman got ngai u. Hiche ho lang hi im lou ding, hitobang ase ho hi phondoh ding, bolgotna lou dinga chu phondoh ngai. Idongmanu koma jong vetsahna example a, nakisem dan ahoipoi, kamit alah e, ahilouva le hitichun kisem hih in, kachonset lo ding ahi. Ahilouva le idongmapa koma hitichun um hih in, ichonset kha lo ding ahi. Pathen lunglhai lou iboldoh kha lo ding ahi ti ho tobang hi seithei ji angai jin ahi. Hiche hi nupa kikah a man ding hibouvin, khangdong kikah, ahilouva le sum holna jat chom chom min bol jongle Christian khat dinga hi akilom louna aumin, hiche hi ibol ji lou diu hi hung pha ding ahin, igamsung uva jong hitobang ho hi kaven in atamin pohnat jong umin, ei insung, nang insunga jong lhung mai thei ahi. Hiche hi alhunna lou ding maban hinkhoa jong panlau hitin, alhunga aum tah jongle kingaisetna thang hin oh pou hitin, kigeldohna le Pathen in eingaidam ding ahi tin kisihna neiphuma Pathen joh hi ibel diu, ichena ithilbol jouse uva Pathen loupina iphondoh cheh joh diu ahi ti joh hi ikitep nomnau ahin, iseikhel, isei vah lou aum a le Pathen min in kingaidam u hite.